John Stirling's edition of Ovid De Tristibus, and we're now looking at the fifth elegy. If you think this is useful, remember to press the like button. It doesn't actually mean you like it. It does go on your feed, however, in the way YouTube's set up, so other people can find it more easily. So here we go. This is in natural prose order. O amice, memorande mihi unquam post nullos sodales, et cui praecipue mea sors est visa sua, carissime, qui primus es ausus sustinuisse me attonitum tuo alloquio. Enim memini, qui dedisti mihi mite consilium vivendi, cum amor mortis foret in misero pectore. Scis bene, qui dicam haec signis positis pro tuo nomine, nec tuum officium fallit, id est latet te, amice. Haec gerunt semper infixa mihi imis medullis. Eroque perpetuus debitor huius animae, et hic meus spiritus ibit extenuandus in vacuas auras, et deseret ossa in tepido rogo prius quam oblivia tuorum meritorum subeant nostro animo. Et ista pietas excidat longa die. Dii sint faciles tibi, et praestent fortunam egentem nullius opis, dissimilemque meae. Tamen, si haec navis feretur amico vento, forsitan ista fides ignoraretur. Pirithous non sensisset Thesea tam amicum, si non vivus adivisset infernas aquas. O tristis Oresta, tuae furiae fecerunt, ut Phocaeus foret exemplum veri amoris. Si Euryalus non cecidisset in Rutilos hostes, foret nulla gloria Niso Hyrtacidae. Scilicet, ut fulvum aurum spectatur in ignibus, sic fides est inspicienda duro tempore, dum fortuna iuvat, et ridet sereno vultu, cuncta sequuntur in delibatas opes. At simul illa intonuit, fugiunt, nec noscitur ulli, qui modo erat cinctus agminibus comitum. Atque haec, collecta quondam exemplis priorum, nunc sunt cognita mihi esse vera propriis malis. Vix vos, duo tresve amici, superestis mihi de tot. Caetera turba fuit illa fortunae, non mea. Quo magis, o pauci succurrite lapsis rebus, et date tuta litora meo naufragio. Neve nimium trepidate falso metu timentes, ne deus Augustus offendatur hac vestra pietate. Saepe Caesar laudavit fidem etiam in adversis armis. Amat hanc fidem in suis et probat eam in hoste. Mea causa est melior, qui non fovi arma contraria illi, sed merui hanc fugam simplicitate. Igitur oro ut in vigiles pro nostris casibus, si ira numinis potest minui qua, id est aliquomodo, si quis desideret scire omnes meos casus, ille petit plus quam quod res sinit fieri. Sum passus tot mala, quod sidera lucent in aethere, quodque parva corpora siccus pulvis habet. Tulimusque multa maiora credibili, nonque habitura ratam fidem, quamvis acciderint. Oportet etiam ut quaedam pars moriatur mecum, velimque ut possit tegi me dissimulante. Si vox foret infragilis, si foret mihi pectus firmius aere, forentque plura ora cum pluribus linguis. Tamen id circo non complectere omnia verbis, materia exsuperante meas vires. Vos, docti poetae, scribite nostra mala pro Neritio duce Ulysse. Nam tuli plura mala Neritio Ulysse, ille erravit brevi spatio in multis undis inter Dulicias Iliacasque domos. Sors tulit nos mensos freta distantia totis sideribus in Geticos Sarmaticosque sinus. Ille habuit fidamque manum militum fidelesque socios. Mei comites deseruere me profugum. Ille laetus victorque petebat suam patriam. Ego victus et exsul fugio a patria. Nec Dulicium Ithaceve Sameve est domus mihi, abesse quibus locis non est grandis poena, sed Roma, locus imperii deorumque, quae circumspicit totum orbem de septem montibus. Erat illi corpus durum patiensque laborum, vires sunt invalidae mihi ingeniumque. Ille erat agitatus assidue in saevis armis. Ipse fui assuetus mollibus studiis. Deus Augustus oppressit me, nullo levante nostra mala. Pallas bellatrix diva ferebat opem illi. Cumque sit minor Iove, qui regnat in tumidis undis, ira Neptuni tantum premit illum. Sed ira Iovis Augusti premit me. Adde, quod maxima pars illius laborum est ficta, nulla fabula ponitur in nostris malis. Denique tandem ille tetigit suos penates quaesitos, tamen tetigit arva, quae diu petivit. At est mihi carendum patria tellure perpetuo, ni ira dei Augusti laesi fuerit mollior. Vale.